Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli Atuál ninian, daudaun ne'e iha edifísiu iha Farol Dili, iha konstrusaun ba edifísiu adisionál Tatoli ninian, hodi fasilita formasaun ba jornalista sira, nune'e mós ba servisu multimédia iha redasaun Tatoli ninian. I obra ida-ne'e kaer husi kompañia Leldu Rodrigues Unipessoal LDA, ho númeru kontratu SS/150/SECOMS 2025, ho montante orsamentu hamutuk dolar amerikanu 165.000 resin, ho durasaun kontratu fulan 6, hahú husi fulan Setembru tinan 2025 to'o fulan Fevereiru tinan 2026. Entretantu, orsamentu ba konstrusaun ida-ne'e liuhusi CAFI ne'ebé apoiu husi Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku. Atu hatene di'ak liután kona-ba projetu ida-ne'e, ami sei entrevista ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes. Tantu ohin ha'u mai halo enkontru mensál ho dirijentes ka kargus xefia Ajénsia Notisioza Tatoli. Hanesan baibain ha'u halo fulan-fulan. I ohin, por akazu, kebetulan, ha'u mai mós haree konstrusaun hanesan edifísiu alargamentu ida ne'ebé CAFI aprova atu bele, tanba espasu ba iha Ajénsia Notísia Tatoli ne'e ki'ik liu i presiza iha espasu ne'ebé natoon ba jornalista sira servisu, entaun husu ba iha CAFI, i CAFI autoriza, bele halo hanesan alargamentu uma edifísiu natoon ida ba iha Tatoli, iha Farol ne'e. Hodi nune'e, iha tempu fulan 6 nia laran, konstrusaun ne'e hotu i bele ne'e, bele fó fasilidade di'ak ba servisu di'ak husi jornalista sira ne'ebé iha Tatoli, tanba Tatoli hanesan ajénsia notisioza i kanál ofisiál Estadu nian, Estadu liuhusi governu, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, fó atensaun atu nune'e bele Tatoli hala'o nia knaar ho di'ak, hanesan nia knaar prinsipál maka sai referénsia ba média sira hotu-hotu, média nasionál ho média internasionál sira. No mós sira-nia sai hanesan clearing house. Clearing house hanesan buat ne'ebé karik informasaun falsa ruma, informasaun la loos ruma kona-ba atividade Estadu nian, governu nian, Tatoli no mós RTTL iha nia obrigasaun atu bele hadi'a, haloos informasaun ne'ebé la loos. Tanba ne'e sira presiza fasilidade ne'ebé di'ak. I tanba ne'e projetu ne'ebé aprovadu husi CAFI, i sira oras ne'e empreza timoroan ida mak hala'o hela. I ita hein katak iha fulan 6 nia laran tuir kontratu, fulan 6 nia laran sira bele halo edifísiu ki'ikoan ida-ne'e bele ho andár ida ne'e, ho andár ida, bele fasilita di'ak liután kolega jornalista sira iha Tatoli. Maluk haree-na'in Tatoli Atuál, projetu ida-ne'e sei harii ho edifísiu andár ida, ne'ebé sei fasilita mini estúdiu ba servisu multimédia nian, liuliu ba live streaming, nune'e mós aula ba formasaun hodi forma jornalista sira, nune'e bele sai profisionál di'ak liután, nune'e bele serví di'ak liután nasaun ida-ne'e liuhusi instituisaun ida-ne'e. Husi Tatoli Farol Dili, Anito Soares, Francisco Soni, reportajen.